Tegelikult on ju selle eelnõu üks osa suurendada Eesti konkurentsivõimet. Kuidas te praegust hindate, et kas on üldse võimalik antud maksupoliitika juures, mida Reformierakond on kehtestanud, jõuda majanduskasvu, et kas Eesti inimeste elu saab paremaks minna praeguses olukorras? Aitäh! No Reformierakond on 5 aastat majandust kasvatanud ja eelarvet korda teinud. Tulemuseks on Euroopa kõige pikem ja kõige sügavam majanduslangus, kõige kõrgem inflatsioon ja kõige järsem ostujõu langus. Ehk siis marksistlikus terminoloogias praktika on tõe kriteerium, et ei paista kuskilt otsast, et nad saaksid aru, oskaksid või suudaksid majandust kasvama panna. Ja kui me räägime majanduskasvust, siis see ei ole abstraktsioon. Inimesed tihtilugu ei saa aru, et mis see SKP number minusse puutub. Puutub tegelikult. SKP-ga mõõdetakse seda, kas inimeste elu läheb paremaks või mitte. Ja loomulikult SKP number ei ütle seda, et kas ühes või teises regioonis kasvas rohkem või vähem, kas mingis sektoris oli kasv parem või mitte, aga ta üleüldiselt näitab, kas läks paremaks või mitte. Ja ta on lihtsalt nagu mõõdik. Nüüd, Reformierakond ei ole teinud ühtegi liigutust, et majandus hakkaks paremini kasvama. See, mida nad räägivad siin, et nad tegid meile kõigi aegade kõige suurema maksulangetuse. Me ei ole kohanud Eestis inimest, kes tunneks, et see võit oleks temani jõudnud. Ja üks põhjus, miks me selle eelnõu siia tõime, on ju see, et meil on selle aasta alguses tabanud Eesti inimesi täielik tsunami, pööraselt suuri küttearveid, elektriarveid, et isegi kui kellelgi mingisugune sissetuleku paranemine tsipakene oli, siis see on ammu kõik uppunud nende energiapoliitika tulemuse alla. Ja teine põhjus on see, et ütleme siis niimoodi, peamiselt Iraani sõja tõttu on maailmaturul naftahinnad kasvanud. Ja naftahinnad, me kõik teame, kuidas see asi töötab, et kui kas või üheks hetkeks maailmaturul naftahind kasvab, siis see on samal hetkel kohe kütusemüüjatel posti otsas, sest nad ju samal hetkel ostsid naftat ja see kohe samal hetkel rafineeriti ja jõudis nende sinna tanklasse siis pumba juurde, nii et nad peavad selle raha meilt ära küsima. Ja kui maailmaturul hinnad langevad, siis paari kuu pärast võib-olla tuleb natukene hind mõne sentimeetri lähedale sellele langenud hinnale, sest et neil on kõik laod täis seda hirmus kallist kütust. Me teame, kuidas see käib. See on nii-öelda nimetatakse raketi ja udusule efektiks, et kui hind tõuseb, läheb nagu rakett ja kui langeb, siis tuleb nagu sulg alla. Ja Eesti inimesi tabab see täpselt samamoodi ja tabab olukorras, kus viimased 5 aastat on majandus langenud, on inflatsioon olnud väga suur, inimestel varusid ei ole, ettevõtetel varusid ei ole, enam ei ole kusagilt võtta, inimesed ongi hädas. Ja mis puudutab konkurentsivõimet, siis see on väga oluline asi, mida meil kiputakse ikka ära unustama, et Eesti majandus ei ole kusagil vaakumis või autarkiline. Eesti majandus on siiski suure rahvusvahelise majandusega seotud tihedalt nii nafta hinna kaudu kui muude mehhanismide kaudu, valuutahindade kaudu. Ja kui meil on konkreetselt elekter ja kütus kallim kui näiteks Lätis, siis kolib tootmine Lätti, siis kolib see transpordifirma Lätti, siis kolib see kõrge lisandväärtusega ettevõtja Lätti. Mäletame kõik seda, kuidas Eestis oldi väga uhked enda üle ja oldi väga rahul enda üle, et tselluloositehas suudeti tuksi keerata ja tselluloositehas kolis Lätti. Ja sellega koos kolis Lätti ka palk ja maksutulu ja inimeste heaolu kasv. Nii et selles mõttes kas ta kolib Lätti või ta kolib Soome või ta kolib Rootsi või Poolasse, aga ära ta siit kolib ja on halastamatult kolinud, selles osas ei ole meil siin midagi vaielda. Eesti on olnud ainus riik Euroopa Liidus, mis on viimastel aastatel olnud negatiivse välisinvesteeringu vooluga. Et kui vanasti oli niimoodi, et ikkagi Eestisse investor tuli sisse, raha tuli sisse
ja ehitati midagi või osteti siin midagi ülesse, siis nüüd läheb raha välja järjest. Mitu aastat järjest on raha läinud välja, mis tähendab seda, et kapital kolib minema ja sellega seoses rikkus kolib minema, töökohad kolivad minema, maksulaekumine kolib minema, et me peame midagi sellega ette võtma. Kõige kindlam viis saada majandus Eestisse tagasi on energiahindade alandamine ja kütusehindade alandamine, see on majanduse nurgakivi ja suur osa sellest hinnast tänasel päeval moodustab maks, nii et kui me tahame alandada, siis see on puhtalt poliitikute ja riigi käes see kang. Rene Kokk, palun. Aitäh! No ja selge on ju see, et toiduainete käibemaksu alandamine on kohe üks kiire meede, millega tegelikult tulla meie inimestele appi. Me oleme Euroopas tõenäoliselt üks väheseid, Taani äkki on veel, kellel on umbes samas mahus, samas summa või sama protsent käibemaksu, 25 äkki oli. Et kuidas ikkagi nii on, et kui Läti või Soome vähendab toiduainete käibemaksu, siis seal nii 8-90% kandub tegelikult ka üle siis toidu hinna alanemisse. Aga kui meie rahandusminister Ligi tuleb rääkima, siis ei ole võimalik, et me küll võtame kõikvõimalikke liberaalseid õudusi üle Euroopast, aga neid asju, mida meil vaja oleks üle võtta enda majanduse turgutamiseks ja inimeste aitamiseks, siis me nagu ei näe seda, et isegi Soome ei näe, et tegelikult Soomes töötab ka siis käibemaksu alandamine koheselt tegelikult inimestele reaalselt ka toidu hinnas peegeldub, et miks see nii on? Kas see arutelu oli komisjonis ka, kui sa kaitsesid seda meie eelnõu? Aitäh! Jaa, ütleme, et aus vastus, miks ei taheta toiduainete käibemaks langetada, on see, et see on väga suur summa. Et käibemaks üldse on meie riigieelarve üks peamine tuluallikas sotsmaksu ja tulumaksu kõrval ja toiduained või siis moodustab väga suure osa sellest maksustatavast käibest, mis meil üldse on majanduses, et siin erinevad hinnangud, mina seda 400 miljonit arvan, et see on nagu nii-öelda laste hirmutamine, tegelikult oma kogemusest rahandusministrina, kui ma läksin ametnike juurde jutuga, et teeks nüüd maksualanduse, siis nad tulid ikka uljalt ulmeliste suurte numbritega. Miks seda teha ei saa ja siis kui hakkasid nende arvutusi nokkima, siis tuli välja, et tegelikult nad on 2 korda vähemalt üle pingutanud selle numbriga. Aga nad teevad seda iga kord, et kui oli vaja Reformierakonna automaksu müüa, siis nad tulid uljalt suurte laekumisprognoosidega, mis kuidagi kokku ei tulnud, et see on kõik selline poliitiline kasulikkus. Aga fakt on see, et käibemaks on suur tükk riigieelarve tulust ja toiduained sellest käibemaksust on ka suur tükk ja sinna on see koer maetud. Aga kui me nüüd selle asja tagurpidi pöörame, siis mida see tähendab, on see, et kõik maksud, mida riik kokku korjab, on raha, mis on inimeste taskust ära võetud. Ehk siis teisisõnu, kui see on suur tükk, siis see on suur tükk, mis jääb inimestele kätte ja teeb neid vähem vaeseks või aitab neil paremini toime tulla. Et see ei ole väike meede inimeste toimetuleku aitamisel. Seda tuleb meeles pidada, et kui me räägime suurest raha kamakast, siis see on suur rahakamakas, mille riik praegu inimeste taskust kokku korjab. Ja muide, oluline siin juures öelda, kõige rohkem puudutab see, ütleme siis vaesemat otsa ühiskonnast, kellel on niigi vähe raha ja kellel on põhiosa sissetulekutest kulubki sundkulutustele ehk toit, kütus, riided, eluase. Et see aitab neid inimesi väga kiiresti väga palju. Tulla jutuga, et see mitte mingil juhul hinda ei jõua, on vastuolus reaalsusega. Reaalsed näited teistest riikidest ikkagi kinnitavad, et jõuab küll. Ja nüüd, mida tuleb ka aru saada, Reformierakond sellest ei tea midagi, sellepärast et nad on endistest kommunistidest ümbersündinud liberaalid, kes tänasel päeval viivad ellu sotsialistlikku poliitikat. Nii et nad ei teagi, millest me räägime, aga see, mis hindasid alandab, on eelkõige siiski eluterve konkurents turul. See, et meil on palju poekette, kes üksteise tagant või ka palju kütuse tanklakette, kes üksteise tagant kliente turuosa endale tahavad saada ja selle turuosa endale saamise peamine mehaanika on siiski konkurentsivõimest apetiitset hinda pakkuda. Ja see oli see trikk, millega me ju õlle hinna alla saime, et istusime õlletootjatega maas ja ütlesime, et kes esimesena hinna alandab, see saab rohkem kliente, eks ole, see nii toimib. Kütusemüüjatega täpselt samamoodi. Mul oli 5 kütusemüüjat, suurt firmat Eestis on. Ja üks oli see, kes ütles, esimesel päeval lasen kohe hinna alla ja teised pärast seda tõstsid käpad püsti ja ütlesid, no ju siis meie ka. Et konkurents on see, mis hinna alla toob, kui me räägime sellest, et kui me maksu vähendame, siis tekib ettevõtjatel võimalus kohe konkurentsis turul minna endale eelist otsima. Teine asi, mida me Läti näite puhul
samamoodi peame esile tooma, mis juhtus, kui lätlased vähendasid toiduainete käibemaksu, nad vähendasid eelkõige, nendel oli see suunatud siis kohapealsele toidu tootmisele. Mis juhtus? 2 või 3 väga positiivset asja juhtus. Esimene asi, tõepoolest, hind tuli alla. Hind ei tulnud nii palju alla, nagu oleks loodetud, aga tuli alla. Aga mis oli teine positiivne efekt, oli see, et ütleme siis marjasektor või siis kohapealne toidutootmissektor tuli varimajandusest välja ja hakkas makse deklareerima, nii et maksulaekumine tegelikult kasvas maksulangetuse tagajärjel. Sest ennem seda oli hästi palju varimajandust, musta majandust. Ja kuna maks langes, siis tuli ja kolmas positiivne sektor oli see, et palgad selles sektoris kasvasid. See sektor sai maksta rohkem inimestel raha, sest et riik võttis vähem ära vahepeal. Nii et need on ka asjad, mis loevad, et kui me langetame toiduainete hindasid ja samal ajal näiteks, ja ta ei lange nii palju, nagu me tahaksime, aga samal ajal näiteks siis seal poemüüja saab või ma ei tea, kassapidaja või saalitöötaja saab palka juurde, siis see on ka positiivne efekt, mis aitab inimestel paremini toime tulla. Ma ütlen, sellest reformierakondlastega ei ole mõtet arutada, nemad ehitavad sotsialismi. Anti Poolamets, palun. Hea ettekandja, praegu on ju ikkagi väga tuline olukord Hormuzi väinas. Ehk siis minu arust päevakajalisemat aega sellise eelnõu esitamiseks annab ikka planeerida. Ja see olukord ei katke niipea. Ehk siis koalitsioon võiks mõelda siis kas või mingile kompromissile meie eelnõu survel, tehku kas või oma eelnõu, aga langetagu neid kütuse hindasid, sest varsti läheb asi täitsa kontrolli alt välja ju. Aitäh. Jaa, koalitsioon ju tegi meile tohutu suure teene. Ta lükkas edasi planeeritavat aktsiisitõusu sel kevadel. Me peaks kõik olema tänulikud parteile ja valitsusele, et ta lükkas edasi. Ei jätnud ära, ei kehtestanud uut, vaid lükkas aasta võrra edasi. Komisjonis oli hea huumor. Ma loodan, et pärast saab lasta selle ilusti stenogrammi ka, kui komisjoni ettekandja tuleb siin. Siis meie plaani peale langetada bensiini ja diisli aktsiisi arvasid reformierakondlased, et hinnalangetus toob kaasa suurema tarbimise, mis on loomulik, jah, võib tuua küll, ja Eesti suurem tarbimine toob kaasa kütuse hinna tõusmise. Ja ma küsisin veel igaks juhuks üle, et kas ma saan õigesti aru, et majandusgeeniused arvavad, et Eesti tarbimismaht tõstab maailmaturul nafta hinda. Et see on see, mis pärast me ei saa praegu maksu alandada, et meie siis inimesed sõidavad mõne kilomeetri rohkem, panevad kütust mõned liitrid rohkem ja selle tagajärjel maailmaturul nafta hind plahvatab kohe ja sellega seoses ise nii-öelda tühistame ära meie maksutõusu tegeliku efekti, et kuna tarbima hakkame rohkem, siis nõudlus on suurem ja selle tagajärjel meil järsku ikkagi hind uuesti kasvab, et ma pean andma mingisuguse sellise nagu auhinna jaburuse kõrgpilotaaži eest sellise jutu peale. Ja tegelikult ei ole mingit põhjust. Me jõuame tagasi selleni, et kui Eesti maksustab aktsiisiga diislit või bensiini või elektrit rohkem kui Läti või Leedu, siis sõltumata sellest, mida teeb nafta hind maailmaturul või gaasi hind maailmaturul, meil on alati see kaup kallim, kui on Lätis või Leedus. Sest me oleme riiklikult teinud selle kallimaks. Ja see tähendab seda, et meie ettevõtetel on rahvusvahelises konkurentsis, regionaalses konkurentsis kohe raskem toime tulla. Meie ettevõtetel on kohe vähem võimalik maksta head palka. Sellepärast, et me maksame selle palga asemel riigile aktsiisi. Meie ettevõtetel on kohe raskem saada juurde oma mahtu, laiendada turul kohalolekut. Ehk siis see, et posti otsas hind üles ja alla käib, see on tõesti maailmaturuga seotud, aga see osa seal hinnas, mis on riiklik maks, kui on meil kõrgem, kui on Poolal või Lätil või Leedul, siis me oleme alati permanentselt konkurentsis, rahvusvahelises konkurentsis neist halvemas seisus. Ja jääme kogu aeg nii-öelda
raskused jalgade küljes seda võidujooksu pidama. Ja see on see iva, mille tõttu ükskõik kui Hormuzi tõttu on nafta kallis, siis ta on kallis nii soomlastele kui lätlastele. Aga kui me ise, sama kallis kui meile, aga kui me ise teeme ta veel kallimaks oma maksudega, siis me oleme ise endale jalga tulistanud. Et seda olukorda tuleks ära lõpetada ja kütuseaktsiisid peaksidki permanentselt olema võimalikult väiksed. Elektriaktsiis loomulikult samamoodi, gaasiaktsiis loomulikult samamoodi. Nüüd toiduainete käibemaks on see, mis juba öeldud. Euroopas on 2 riiki, kus ei tehta mingisugust soodustust toiduainete pealt tarbijale. Üks on Eesti ja teine on Taani. Kõikides teistes riikides, Soomed, Rootsid, Saksamaad. Saksamaal on osadele toiduainete 0 määraga, eks ole. Palju kirutud konservatiivses Ungaris ka soodusmäär. Rääkimata Hispaaniatest, Prantsusmaadest kõigist, et miks on Itaalias ja Prantsusmaal veil nii odav 0 määraga? Ei ole maksu peal, ei ole aktsiisi, ei ole alkoholimaksu. See on nende jaoks oluline laua peal olev asi. Meie ne maksustame, eks ole, sest eestlane on nii rikas, et ega me odavalt ikka küll endale ei luba. Siim Pohlak, palun. Aitäh, hea juhataja, hea ettekandja. Et vaadates seda aastaid kestnud hinnatõusu Eestis, siis nii kütuseaktsiisi langetamine kui ka toiduainete käibemaksu vähendamine on hädavajalikud asjad. Teistpidi on Eesti inimesed ka petta saanud, et kütuseaktsiisi omal ajal tehti, siis öeldi, et see läheb ju teede remonti, et keegi ei lubanud selle eest rahastada LGBT ühingut või teha muid trikke, mida praegu selle sama kütuseaktsiisiga tehakse. Aga kui nüüd tulla nende mõjude juurde, siis reformierakondlased räägivad, et see ei aita, ei anna Eesti majandusele midagi, et hinnad ei lange. Et äkki te seletaksite korra veel lahti seda mehhanismi, kuidas tegelikult maksulangetused ikkagi majandusele positiivselt mõjuvad. Et ma arvan, et nendel vähestel reformierakondlastel, keda siin saalis ei ole, oleks ka seda kasulik kuulata. Aitäh. Ja, autojuhtidelt küsitakse ju teede remondiks ma ei tea, kui mitut erinevat maksu. Kõigepealt on kütuseaktsiis, siis on meil automaks, registreerimistasu, siis muidugi me maksame käibemaksu kõikide asjade pealt, mis meil seal on. Nii et see on, ja siis lõpuks teid ei ehitata. Et see on nagu ikka päris õudne. Ja siis veel otsa näägutatakse, et te tahate veel planeeti hävitada, kui te tahate punktist A punkti B jõuda normaalse inimese moodi. Ja proovime uuesti siis ja proovime Eesti näidete põhjal, et mulle seal komisjonis üritati mingit Läti näidet ja ma ei tea, umbes Bulgaaria näidet tuua, et ei teeme Eesti näidete puhul, et ma võin tuua ka kaugemaid näiteid. Margaret Thatcher tegi maksualandusi, Ronald Reagan tegi maksualandusi, Trump tegi oma esimesel ametiajal maksualandusi, tegi nüüd oma teisel ametiajal uuesti maksualandusi. Efekt on iga kord üks ja sama, kui sa teed õigesti maksualandused, mitte nii nagu Reformierakond oma küüru asja, mis lendas vastu taevast. Aga kui sa teed õigesti õigesse kohta maksualandused, siis tulemuseks on majanduse elavnemine. Siis ütleme, kui sa, tänasel päeval, kui sa lähed ja ostad bensiini või diislit, siis rohkem kui pool sellest, praegu on natuke alla 2 euro tulnud tagasi seal 1,7, 1,8 peale, siis üle poole sellest on riiklikud maksud. Üle poole sellest. Käibemaks, aktsiisimaksud, seal on mingid pudipadi asjad veel otsas. Ja see on suurem protsent, kui on lätlastel. Soomes me oleme enam-vähem samal tasemel kui soomlased. Et väga palju riike ei ole Euroopas, kus kütuseaktsiis on suurem kui Eestis. Me oleme põhimõtteliselt seal tipus, 4-5 kõige kallima aktsiisiga riikide hulgas. Sama kehtib toiduainete käibemaksu kohta. Absoluutses tipus. Ehk siis me lähtume sellisest pangarööbli loogikast, et miks me sealt raha võtame, sellepärast, et saame. Ja ma tulen uuesti selle kütuse näite puhul tagasi. Eestis langetati diisliaktsiisi samale tasemele Leedu ja Poolaga. Ja tulemuseks oli, et meie transpordifirmad ei tankinud enam Leedus ja Poolas ja ei jätnud enam oma maksuraha Leedusse ja Poolasse, vaid hakkasid tankima Eestis. Jätsid maksuraha Eestisse. Aga kuna nad said odavamalt, oma siseriiklikke reise nad ei saanud, pikamaa reise nad said võtta teistest riikidest, aga siseriiklikke transpordireise nad ei saanud teistest riikidest võtta, kuna nad said nüüd siseriiklikult ka odavamalt, siis neil tekkis võimalust juurde pakkuda kas odavamat hinda või pakkuda oma töötajatele paremat palka. Kust tuli kohe 2 asja, suurem käive ja
maksulaekumine tööjõumaksude kasvu pealt ja konkurentsivõime paranemine ja ekspordi suurenemine. Kõik head asjad. Ja lõppkokkuvõttes juba järgmisel aastal maksutulu riigile oli suurem kokku, käibemaks, tööjõumaks ja tegelikult ka aktsiisimaks oli lõppkokkuvõttes suurem, kui see esialgne ainult selle aktsiisimaksu langetuse pealt prognoositud miinus üldse ette nägi. Ehk siis teisisõnu, me olime kohe plussis. Me olime kohe plussis eelarveliselt ja kõik võitsid. Ettevõtted võitsid, tarbijad võitsid, kes teenust ostsid ja töötajad võitsid. Riik võitis. Ja loomulikult on kusagil see tasakaalupunkt, et me võiksime öelda, et laseks kõik maksud nulli ja mis nii viga oleks. Kusagil on tasakaalupunkt, mingid avalikud teenused, riigieelarve peab ka kuskilt raha saama. Aga täna me oleme sellest tasakaalupunktist väga kaugel. Me maksustame rohkem peaaegu kui kõik teised riigid. Et me oleme käibemaksus toiduainete pealt, me oleme Euroopa absoluutses tipus ja kütuse ja energia pealt oleme Euroopa kõige tipus ka koos seal Põhjamaadega põhimõtteliselt. Teised kõik riigid on meist madalamate maksudega, mis tähendab seda, et loomulikult meil rahvusvahelises konkurentsis pole millestki rääkida. Meil ei ole midagi kellegile pakkuda. Rahvusvahelises konkurentsis me oleme omadega käpuli ja ennast ise sinna käpuli lükanud ja mingid ei otsigi ideed välja sellest. Mis tähendab seda, et eksporditulu oleme ära andnud kellegile teisele, maksutulu oleme ära andnud kellelegi teisele. Helle-Moonika Helme, palun. Ja hea eesistuja ja ettekandja, et ettevõtjad tegelikult teavad, mida tähendab teenida käibe pealt ehk siis kogusest, mitte kõrgest hinnast. Ehk et sa müüd rohkem asju, mis maksavad 10 senti ja teenid lõppkokkuvõttes rohkem, kui müüd sama asja 2 euroga ja ootad, millal tuleb ja keegi ära ostab, eks. Reformierakond, kes on aastaid ennast reklaaminud ettevõtjate erakonnana, on sellest mõtlemisest hälbinud ikka väga kaugele kosmosesse. Ja rääkimata sellest, et nende valitsemine on täiesti korruptiivne, kõrgete maksudega korjatakse üle välja raha kokku ja jagatakse siis see omade mingi väikese ringi vahel laiali. Ehk et on välja valitud, keda toetada meie kõigi rahaga. Praegu hetkel on need relvaärimehed ja nüüd on tulnud ka veel mingi müstiline AI, kuhu hakatakse raha suunama ja räägitakse, et see hakkab majandust kasvatama. Tundub, et neil on täiesti ükskõik, mis saab meie rahvast, mis saab meie majandusest, peaasi, et nende mingid jänese sõbrad ja sugulased hästi ära elavad. Et kas see võib olla näiteks põhjus, miks nad nii väga keelduvad aktsiiside maksude alandamisest? Ja mina ei ole suutnud tuvastada meie tänasel valitseval koalitsioonil, nad ei ole kusagilt otsast reetnud, et neil läheks korda inimeste hea käekäik. Vastupidi, ma olen korduvalt kuulnud, kuidas meile ministrid räägivad, kuidas tulebki halvemini elada. Kartuleid süüa, ma ei tea, pesemata kartuleid või konserve süüa ja autoga mitte enam sõita ja üleüldse mitte tarbida enam, et meile räägitaksegi, et elu peabki halvemaks minema. Meie arusaamine on see, et elu peab paremaks minema ja seda paremaks minemist tehakse poliitiliste valikute, poliitiliste otsustega, ükskõik, kas see on energiapoliitikas või maksupoliitikas või kusagil mujal. Et see eelnõu siin on kantud täiesti fokusseeritud soovist aidata inimestel paremini toime tulla. Teha asju odavamaks, et inimesed, kellel on rahaga kitsas, oleks võimalik paremini ära elada. Ütleme siis rohkem vorsti leiva peale osta, rohkem kütust autosse osta, et paremini kooli viia oma lapsi ja tööle jõuda. Ja see on see, kust inimesed võidavad. See on see võit, mida tuleks suure plakatiga välja panna. Aga sellele võidule hääletavad nad vastu. Nüüd loomulikult kõik me teame seda retoorilist küsimust, mida eelarve korda tegijad meile ütlevad, aga kust raha tuleb? Kus on riigieelarve kate? Ja komisjonis mult ka küsiti, ma ütlesin, et aga kullaräfikad, mille järgi te üldse vahet teete? Et te teete igal aastal 1,5 miljardit, virutate vasakule, võtate laenu. Mille järgi te vahet teete, et mõnisada miljonit rohkem tuleb riigieelarves miinust? Kus te üldse märkate? Miljardid lendavad teil. Et nüüd hakkate nina nokkima 200 miljoni pärast siin aktsiiside pealt.
Kust te üldse tähele panete seda raha? Te muudkui laenate niikuinii kogu aeg, et miljard siia-tinna. Selles mõttes, et kust see raha tuli siis, kui oli vaja seda maksuküüru asja teha? No, kuskilt tuli, laenati. Kust see raha tuleb siis, kui on vaja 500 miljonit, 400 miljonit igal aastal Rail Balticule panna? No näe, laenatakse. Kust see raha tuleb siis, kui on vaja LGBT-le anda 10 miljonit? No näe, laenatakse. Et mille järgi nemad üldse märkavad, kust raha tuleb või kuhu raha läheb? Riigivõlg kasvab 4 aastaga 2-kordseks. Mis te nüüd hakkasite muretsema järsku, refikad? Ärge muretsege, pole teie mure. Aga ma muidugi tean, kust raha tuleb. Meil ei ole probleemi tuludega Eesti riigil. Meil on Eesti riigil probleem kuludega. Meil on 100 miljonit lähevad vasakule sõna otseses mõttes. Jätame Rail Balticu tegemata ja saame teha selle sama toiduainete käibemaksu alandamise ja riigieelarves ei juhtu mitte midagi. Pigem väikses plussis oleme. Et jätame Rail Balticu tegemata, saab toiduainete käibemaksu plaks ära teha. Riigieelarves tasakaalupunkt ei muutu. Et jätame tuulikud subsideerimata, saab kõik kütuseaktsiisid alla tuua, mitte midagi ei muutu. See mõnisada miljonit, mille te siin ütlete, et riigieelarvel jääb tulemata, jätame tuulikumeestele andmata ja oleme ikka samas kohas, kus praegu. Et küsimus on prioriteetides, sõbrakesed. Prioriteetides, kumb on tähtsam, kas see, et inimestel oleks odavam toit osta või see, et te ehitate rahvusvahelist kiirraudteed Häädemeestele?